Адӕймаги аллибони цард ӕнӕдонӕй неке уинуй. Нуртӕкки уавӕрти ба ӕгас мигӕнӕнти куст дӕр баст ӕй уой хӕццӕ. Уомӕ гӕсгӕ дони цуд фӕндон цӕмӕй уа, уобӕл косуй берӕ адӕм. Бабӕрӕг кодтан дони кустгӕнӕн кустуати райарӕзти фӕсте Ирӕфи райони хайадӕ сӕ архайди хабӕрттӕ уин хӕссӕн уӕ размӕ, нӕ равдистмӕ кӕсгутӕ. Дони арӕхӕн дӕ цард арфӕ хумӕтӕги нӕ байзадӕй. Ӕцӕгӕйдӕр ӕнӕ донӕй уодгоймагӕн ӕнцон нӕй. Уоци гъуддаг лӕдӕрунцӕ Ирӕфи райони Иристони донӕй ӕнхӕстгӕнӕн кустуати хайади ӕма архайунцӕ сӕ куст адӕми аккаг кӕнунбӕл. Ленина 18. Хӕларстӕггӕ рарветдзӕн адӕм. Ага, дзӕбӕх у, дзӕбӕх у. Сухтигоры вызови Ленина 18. Машинса вот так бакӕнӕд. Цорити Руслан кӕд аче кустуати сӕргъи рагӕй нӕй, уӕддӕр размӕ чи фӕлтӕрдгин косгутӕ адтӕй, уони кустмӕ кӕсгӕй ин абони ӕй ӕнцондӕр. Ирӕфи райони дони хӕццӕ баст фарстайӕн дзуапп райсуни туххӕй ами цӕттӕ нцӕ ӕдӕхсӕвӕ ӕдӕбонӕ. Нуртӕккӕ кустуати уавӕртӕ куд фӕуурухдӕр ӕнцӕ, уобӕл чи нӕ кӕнунцӕ ӕгасӕйдӕр. Кудзон мӕнӕн ами ес 140 квадратов, ма си алчидӕр ес. Ал контролертӕ кӕми бадунцӕ хецӕнӕй, слесартӕ, мастертӕ кӕми фӕббадунцӕ, етӕ мӕнӕ ани идея, аба мӕнӕ мӕн кусти бунат, алкӕмӕн дӕр си ортӕ си уолӕвди бунат ес. Рӕфтад кӕми скӕнай, ке рӕстӕг кӕми куд раййафуй, вот алчидӕр си ес хъӕбӕр. Нуртӕккӕ гъӕутӕй кӕчи гъӕуи гъуддаг дони фарстай фӕдбӕл лӕгъуздӕр ӕй? Е хӕтӕлтӕ евгӕнцӕ ӕви куд еуӕхӕн фарстай? Гьенур ести, ести гьенур хӕтӕлтӕ ӕййевдӕнцӕ, гьенур уӕртӕ нӕхе Лескен ку райсай, уӕд етӕ раздӕр сӕхе рахецӕн кодтонцӕ ачи зӕронд эдикаттӕй кусти бунат. Уонӕй сӕхе рахецӕн кодтонцӕ, нӕхуӕдтӕ, дан, донбӕл есиан ӕхца дӕр ма нӕхуӕдтӕ архайджан, ӕнцонӕй ӕнгъалдтонцӕ. Май ку балдӕрдтӕнцӕ, удта син чидӕр гъуддаг нӕ рауадӕй, сӕ бон донбӕл ӕхца есун на адтӕй, сӕ гъӕуи не, цӕргути бон федун адтӕй, фал сӕ силсовет ке адтӕй, уони бон ба ӕхца есун на адтӕй. Ма хъӕбӕр берӕ рӕстӕг сӕмӕ куст нӕ цудӕй. Ма гьенур Лескени хъӕбӕр фӕккӕсуйнаг ӕнцӕ. Хъӕбӕр фӕккӕсуйнаг ӕнцӕ, удта мӕнӕ Хӕзнидони дӕр фӕууй хъӕбӕр устур идитӕ. Ма уой размӕ Хъамболти Марати хӕццӕ фембалдтӕн ма мӕ фӕрсуй, цӕмӕй дӕмӕ фӕккӕсон. Ма зӕгъун, мӕнмӕ ӕви районмӕ? Ма, дан, районмӕ. Ма зӕгъун, хатӕ атӕ мӕнӕ ахӕм гъуддӕгтӕ ес, ма мин зӕгъӕ, ниммен сӕ фенсай чи гъӕуй уони. Ма сразу хъӕбӕр реакци равардтонцӕ ма Маначанзмӕ уже Хӕзнидони Ленина гъӕунг райдайӕнӕй спорткомплекси уӕнгӕ полный замена, братьев Газдановых асфальттӕй уӕлӕмӕ замена, удта революцийӕ дӕр асфальттӕй уӕлӕмӕ замена. Уой туххӕй ма етӕ ӕртӕ гъӕунги тӕккӕ идидӕнӕнцӕ. Проблемный дӕр. Уой туххӕй ма си утечкитӕ дӕр фӕууй, нӕбал бӕззунцӕ. Ӕндӕр ба, мӕнӕ мӕнӕ Лескен дӕр Мӕнӕ махмӕ ӕрбацӕуй, уже гӕгъӕдитӕ рӕвдзӕнцӕ. Ма сӕмӕ уой агъоммӕ дӕр ку рбадзориуонцӕ, уӕд сӕмӕ фӕццӕуианӕ ма сӕмӕ нӕ бон цӕмӕй уидӕ, уомӕй фӕккӕсианӕ, уой туххӕй ма етӕ дӕр мах райони цӕргутӕн цума сӕмӕ нӕ бон ӕй фӕккӕсун. Ирӕфи райони дони кустгӕнӕн хайади коллективӕй ӕууӕндгӕ дӕр нӕ кӕнунцӕ сӕ абони уавӕртӕ, аййевдӕр цудӕнцӕ устурдӕр бӕстихаймӕ, фӕуурухдӕр ӕнцӕ сӕ равналӕн. Хъӕбӕр нӕ барӕвдзӕ кодтонцӕ. Мӕнӕ нур кӕми косӕн, етӕ хъӕбӕр куд зӕгъун, нӕ сӕргълӕууӕгмӕ фӕццудтӕн, ма мин ӕхуӕдӕг загъта, чидӕр дӕ гъӕуй, еуни мин ниффинсӕ ма мин сӕ мӕхемӕ ӕрбахӕссӕ ма мин сӕ зӕгъӕ. Ма сӕ нӕуӕг анзи размӕ ласун райдӕдта, ма ма нин си нур дӕр ласуйнӕгтӕ. Еутӕ нин сӕ дӕттунцӕ, дӕттунцӕ ма сӕ ласунцӕ. Хъӕбӕр, хъӕбӕр куд не мбӕлуй еутӕ, арфӕ кӕнун, Удта нӕ райони сӕргълӕууӕг ка, е дӕр нӕмӕ хъӕбӕр фӕккастӕй, цӕмӕй мӕнӕ кӕбӕл дзорун, машинӕ, экскаватор, гъеуотӕ еумӕйагӕй нин сӕ балӕвар кӕнонцӕ гъеуомӕй. Ирӕфи райони дони цуди уавӕрмӕ цӕстӕ дард цӕуй сутки дӕргъи. Цӕргути дзубандитӕмӕ гӕсгӕ сӕ алли фарстабӕл дӕр дзуапп иссерунцӕ уайтагъд. Ӕнӕмӕнгӕ е сӕ нӕуӕг равналӕнти фӕрци косгути разӕнгарддзийнадӕ дӕр ке фӕффулдӕр ӕй, уомӕ гӕсгӕ. Уотӕнгъӕл кӕсгӕ дӕр нӕ кодтан. Мӕнӕ рауайдзӕдзӕгӕ. Удта нӕмӕ цӕмӕй косӕн уӕхӕн материал дӕр нӕма, алчи дӕр нӕмӕ уже ес уӕхӕн. Цӕмӕй архайӕн. Фал ма адӕми хӕццӕ косгӕй еу гъуддаг хатгай иссуй фарстайаг, зӕгъуй Ирӕфи райони дони хайади сӕргълӕууӕг Цорити Руслан. Зингомауӕй адӕмӕй донбӕл феддонтӕ ӕрӕмбурд кӕнун. Кӕд ӕма алли гъӕуи дӕр косуй ечи гъуддагбӕл сӕрмагонд адӕймаг, уӕддӕр цӕмӕдӕр гӕсгӕ ихӕстӕ фулдӕр кӕнунцӕ. Уый ӕмбырддӕр райондӕр мӕ бон дӕр фӕдздзорӕн, мӕнӕ идони берӕнӕн цы къапеккитӕн сӕ ма куы федиуонцӕ се гас дӕр, уӕд али кустӕрӕн ӕнцондӕр уидӕ, нӕ райондӕр хуӕздӕр уидӕ. Уӕхӕнттӕ ма ӕз нӕ федун донбӕл, цӕмӕ федун, дон лӕвар цӕуй, зӕгъгӕ, фал е дӕр раст нӕй. Тӕкки уотӕ цард ма алцӕдӕр алцӕбӕлдӕр архайгӕй ма адӕймаг ку надтайдӕ къапеккутта ӕндӕр кустдӕр зиндӕрӕй. Адӕнӕй еуӕй-еу хатт лӕдӕргӕ дӕр нӕ бакӕнунцӕ, что фиццаг сахат райдта ӕхсӕвӕ адӕм ба ма донбӕл косунцӕ, е бай ӕз дӕр ду дӕр иннӕ дӕр мабал дӕра, цӕмӕй что дон нӕ уайудзӕгӕ. Мадӕн ракӕнунцӕ, ӕхуӕдӕг цӕуй дон, ӕхуӕдӕг нӕ цӕуй. Адӕн ибӕл косунцӕ, адӕн ибӕл хъиамӕт кӕнунцӕ, хабар куд не мбӕлуй, уотӕ. Кӕд лӕвар цӕуй дон, ма уотид цӕуй ӕхуӕдӕг. Мадӕ донбӕл федун нӕ фӕндуй, еу бон авари нӕмӕ ку уа, уӕд ӕрбацо, рабадӕ нӕ хӕццӕ, фӕддӕласдзӕн, ма ӕй фӕййиндзӕн адӕм куд косунцӕ, уой, ма еуӕдотӕ куд зӕгъай, што дон ӕхуӕдӕг ку айуй, уӕд дин зундонбӕл ӕз мӕхуӕдӕг феддзӕн дӕ бӕсти. Машине выходной дӕр ку багъӕуй, сӕ выходной дӕр ацӕунцӕ кустмӕ. Косунцӕ дони гъуддаг ба уотӕ ма кӕмидӕр стонуй, ӕндӕртӕ ма цӕмӕй адӕм бозун туххӕй бахъиамӕт кӕнунцӕ, сӕ цӕрӕнбон берӕ Хуцау исаразӕ. Бабӕрӕг ма кодтан Иристони донӕй ӕнхӕстгӕнӕн кустуати Ирӕфи райони хайадӕн ӕ уӕлӕмхасӕн косӕн бунат дӕр. Сӕ косӕн дзаумӕутти къӕбец куд ӕнхӕстӕй, уой фӕййингӕй нӕхуӕдтӕ дӕр бафтудан деси. Цӕттӕ нцӕ уайтагъд аллихузи донӕрлӕуди гъуддагбӕл дӕр бакосунмӕ. Ӕрмӕст сӕ нӕуӕг машинти чи гъӕугӕ ӕрмӕг ес, етӕ дӕр кӕмити ӕнцӕ, гъӕуай сӕ кӕнунцӕ цӕстигагуйау. Чи гъуддӕгтӕ банцайӕн, уонӕмӕ ку рбадзоруй ма нӕмӕ заявкӕ ку фӕууй. Е вот мӕнӕ хая хамай хъаурӕгиндӕр генератор нӕййес ачи бони уӕнгӕ, уонӕ ачи помпа дӕр хъӕбӕр алчидӕр алцӕмӕй дӕр косӕн, сваркӕй, бензопилайӕй, чидӕр е, белӕй, алчидӕр алцӕмӕй дӕр хъӕбӕр рӕвдзӕйан. Е нур раздӕр кӕд донмӕ ескумӕ ниххезгӕй адӕймаг идидӕн не уидӕ, ничъи фӕууидӕ. Вот нур ба алкӕмӕн дӕр алли бригадӕмӕ дӕр ес специальный костюм, мӕнӕ хайуан гӕххӕтт, таши плащтӕ дӕр е ку багъӕуа, вот куд зӕгъун, на бон ескумӕ, видимо, на машина музеймӕ ниттӕрун дӕр е байма ӕркӕсонцӕ. Фиццаг сӕ ласун ку райдтан, вот косгутӕй ӕруагӕс дӕр нӕ кодта. Атӕ, дам, махӕнцӕ. Ну, махӕнцӕ мадта кенцӕ. Ирӕфи райони дони хайди сӕргълӕууӕг Цорити Таймурази фурт Руслан Майгъоскаймӕ деси бафтудта ӕрмӕст сӕ зӕрдтагон куст нӕ, фал ма еригон уодӕй куд лӕдӕруй, ачи къабази гъӕуагӕдзийнӕдтӕ ӕма сӕбӕл куд ӕнӕзийнадӕй косуй, е. Фиццагидӕр ӕвӕдзи куд фӕдздзӕгъунцӕ тог, нӕ фидӕ нӕбал рохсаг уод, еши берӕ фӕккуста. Ма е ечи рӕстӕгӕй гъуди кӕнун, уӕд ма ӕди пужик хахунтӕй. Ма е гъуди кӕнун ечи рӕстӕгутӕй. Удта чи адӕммӕбӕл баууӕндтӕнцӕ ачи куст ма мин загътонцӕ Руслан ӕрбацо, ма дӕ райгурӕн бӕсти хачи уидиме бакосӕ. Зингӕ уотӕ кӕнуй зин си ӕй хъӕбӕр, куд не мбӕлуй уотӕ. Куд не мбӕлуй уотӕ зинӕй ма фиццагидӕр, куд зӕгъун, ӕхсӕвӕ дӕр хъӕбӕр ӕнафӕнттӕмӕ бакосун. Е ба адӕн, адӕммӕ дон уа, ке хӕдзари сӕйгӕ е, ке хӕдзари сувӕллони, алке гъуддаг мах нӕ зонӕн, фал мах бон чи уой кӕнӕн адӕнӕн, уой туххӕн ӕма мах дӕр ами цӕрӕн. Исон сӕс ку нӕ косун, ӕндӕр еске си ку рбацӕуа ӕма ку коса, ма е дӕр адӕмбӕл еутӕ ку гъуди кӕна, уӕд еумӕ хуӕздӕр чи ес. Куд фӕдздзӕунцӕ, дӕхецӕн зин ка уа, уой иннемӕн дӕр ма кӕнӕ. Фӕббӕрӕг кӕнун гъӕуй, ӕма ами чи аййевдзийнӕдтӕ фӕууидтан, е обалдзорӕг ке ӕй ӕма республики ӕмвӕзади ачи къабази чи аййевдзийнӕдтӕ ӕрцудӕй, етӕ адӕми ӕнцондзийнадӕбӕл ке ахедунцӕ. Хумӕтӕги нӕ байзадӕй нӕ феддӕлти уӕхӕн гъуди. Рӕстӕги цуди хӕццӕ фарнӕй ӕнӕфӕххайгин уӕн нӕййес зӕрдӕхӕлар адӕмӕн. Дон ба ӕй алцӕй райдайӕн фарни менеугутӕй еу. Сосранти Жанна, Сохъурти Владимир, Аланийы хабӕрттӕ, Чикола.